Israel Defense Force atau IDF mengklaim bahwa Iran telah melanggar Kesepakatan Gencatan Senjata. Pernyataan itu disampaikan IDF hanya selang beberapa jam gencatan senjata diumumkan oleh Israel dan Amerika Serikat pada Selasa 24 Juni. Kepala Staf Umum Letjen Eyal Zamir pun bersumpah akan membalas serangan Iran di tengah Kesepakatan Gencatan Senjata. Zamir menyebut saat ini pihak Israel dalam penilaian situasional untuk membalas serangan Iran. Sementara itu dilaporkan IDF bahwa sirine alarm rudal Israel berbunyi di puluhan titik Israel karena serangan Iran.